Sinerissatsinniit oqaluttuat Oqinnerusut takutilerpagut. Ilaatigut takutissavarput katersugaasiviit ulloqartinneqarsimanerat. Maajimi sinerissatsinniit kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaqortup illoqarfittut ilisarnaatigilluinnagaasa ilagaat illoqarfiup saligaatuunera. Sapaatiummat inuit amerlagisassaanngitsut saliimmata peqataavugut. Sissarsiisaqaanga. Ima saliisarneq upernaat tamaasa ingerlanneqartarpoq. Eqqakkat sumi tamaani amerlammata Esther Kleist tigusassaaleqinngivippoq. Plastik imipallakuluarpoq aamma makkua aaqqatinnut allaat. Qaqortumi sissap killinnguani saliisut amerlagisassaanngikkaluarlutik puussiarpassuit immerneqarput. Nunannguarput illoqarfipput eqquluitsuutinnissaa aamma anguniarlugu uanga aamma mingutsitseqataasaratta pinngitsoornatta. Taamaanngaanniit sissakkoorluta ingerlasuugut. Immaqaluunniit uanga imaanngaritta taanna ineqanngilaq. Maaneeqap tamarmi. Uanga ikingarniarta. Qaqortormiu 75-inik ukiulik Christina Gustavsen illoqarfigisani saligaatsoortikkusullugu erngutani peqatigalugu saleeqataavoq. Yes! Ammoniak maanga takananiit kipissavakka allunaasumik kiggeqasit. Allunaasarsuakkulu haa asit igita. Iluatinnartaraluassisi. Ivaat atersinnaagami ukua qaavani ilinniaruk. Christinap nunami saligaatsuunissaa assut pingaartitaraa. Ila uanga aamma pingaartittaqigakkit saligaatsuunissaa illoqarfitta. Sumiluunniit pigalugu naammattuugaangama kalikalaarlugit eqqaavimukaatarakkit. Uumigitittarpunga ilaanni uparuaaniartarnerma. Aamma, aamma. Ukiorsuaq takusarpoq anorlerneranilu aamma eqqakkat siaruartipallattarlutik. Taamaammat Christina eqqagassanik naammattuuisaqaaq ilaatigullu eqqagassat angusaqalutik. Annersaa plastikki kulu, kulu, kulu. Immaqa sanaartorfimminngaanniit tinginnikoq. Kalikalaarlugit. Tamakkua plastik tassa anginerpaasarput. Arnakitsup aamma plastikkerpassuit nalaapai. Taava imaattorpassuasi plastik katersorpagut aamma sapaatip akunnera kingulleq. Ulikkaavippoq. Qanoq amerlatigisut immamut pisimassagaluarnerput. Taakkuunaanngillalli. Makkua aamma amerlaqaat. Cigaretpuukui ingasavittarput. Amerlasaqaat. Mikisualuit qasunarnerpaasarput katersorlugit. Poqattaarnarnermik qiterlunnarsusarami karmilinngornikuulluni. Kimmivikullu minitaasanatik. Kimmivippassuasi amerlasaqaat. Qaagit ikiortera. Savilersorit. Ilami kiggeqqagami. Aana, kaninatut pilatserniaruk ikina. Una tamaat pigisagami. Maannaatut pilallugu. Aa! Peappa. Tassa tamakku angisuukuluupput. Kakiak. Esther Kleistimut uteqqeriarutta uninngaannarnikorpassuammi naammattoorsimavai. Takusalaarniartigu. Eqqagassanik ulikkaartukuluuvoq. Ukiut arlallit uninngarpasissimasi saliinnissaq. Iluaqutaasinnaagit illoqarfik saligaatsuunissaanut pitsaasaqaaq. Saliinermi inuit peqataasut amerlagisassaanngillat, Aqqaniliinaami sissap killingani saleeqataapput, taamaattumik Christina aalisartunut kaammattuuteqarpoq. Aalisartut ilaatikkusunnaraluaqaat saliilluni. Peqarnermi aalisartut. Sodavand puukui aaqqatikkut. Tupapuui. Aamma taamatut peqataalaarluni nuannertarnermi. Inuit akornanni allattuulaat ulloq atorlugu. Iluaqutaasissaammat. Suna tamarmi manna salitassaarpoq, amiilaarnarsuarsuarpoq. Qaqortumi peqatigiiffiit sapaatiuppat illoqarfimmi eqqakkanik saliititseqqissapput. Neriuutigaallu amerlanerit tamatumuuna peqataanissaat. Minngortunnguup Atuarfiani immikkut ittumik sammisaqartitsisoqarpoq. Immikkut ittumik sammisaqartitsisoqarmat suleqaterput peqataavoq. Atuartut ilinniartitsisut angajoqqaallu ilarpassui Minngortuunnguup Atuarfiata eqaarsaartarfiani sisamanngormat katersuupput. Nunarsuatsinni piujuaannartitsinissamut Naalagaaffiit Peqatigiit anguniagaasa 17-iusut ilaat pingasut sammereerlugit 3. klassimi, 7. klassimi kiisalu 9. klassimeersut suliaminnik saqqummiilermata. 3. klassertullu atisanik atoqqiineq sammisimavaat. Atasuliorpunga tujuuluaqareersoq, tujuulooq, alersiit, kamaasiat, ikiaqutit. Suliaralugit pisariuppat? Sunartaa? Tamaavimmi tamarmi. Sisimiuni imeqarfik mingutsinneqaqqusaanngimmat motorilinnik angallaffiusinnaasut killeqarfeqartinneqarput. Taamaammat Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aqqusinissaq imeqarfik avaqqullugu suatungaatigut sananeqarsinnaanersoq 7. klassimeersut sammivaat. Siulleq assaqutaq saneqqullugu, taava aappaa UFO saneqqullugu. Vores idé i vores hold, det var, at man kunne sejle. Isumassarsiaraarput ATV-t umiarsuaaqqamut usigalugit sarfanngualiaanneqartassasut, tassanngaanniillu kangerlussualiarsinnaallutik, taamaalillutik imeqarfimmut killigititaasup avataatigoortassagamik. Og så videre ind mod Kangerlussuaq. Juliusi oqarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit anguniagarititaanni normu 12-imi akisussaassuseqartumik atuineq tunisassiornerlu qulequtarineqartut 9. klassimeersut sammivaat. Misilipparput suliffeqarfinnut pulaarluta. JS-tiggaliorfimmiit Pisiffimmiillu ikitassaagaluartut nerisassanik pivugut, taakkulu nerisassiaraagut, ikitassaagaluartut qanoq atoqqinneqarsinnaanersut igiinnarnatik immaqa ajortortai piiginnarlugit. Nivinngaassornikut assit. Malunnarpoq eqqarsalertut, soorlu nerisanik unnukkorsiutinilluunniit sinneqaraanni qanoq aqaguani iganeqaqqissinnaasut immaqaluunniit arlaatigut qallersuusiaralugit pineqarsinnaasut. Atisanik atoqqitanik namminerlu atisaliaminnik 3. klassermiut takutitsipput. Atisat angerlarsimaffitsinniit nassarpagut. Freja Unulu ilisaritsisartoralugit. Takutitsigatta oqaluttuuvunga aamma Unu. Pissanganalaarpa? Sunartaa? Takutitsigatta taava pissanganalaarpoq. Atisat atoqqinneqarsinnaanerisa saniatigut atisaliornermi akuutissat pinngortitamut mingutsitsisinnaasut atorneqartarnerujussuat ilanngullugu sammivaat. Atisanik sanaartornerujussuaq, tunisassiornerujussuaq qanoq siammarterneqartarpat nunarsuarmioqataasuni sananeqarfimmi qanoq qalipanneqartarpat akuutissat assigiinngitsut ilisimassagaat. Røde Korsuunersoq qanorlu uagut atisanik atorunnaakkatsinnik atorluaasinnaanersugut ilinniarpaat. Paasileramikku aamma nunatsinnut qanoq nunamut qanoq ulorianartiginersoq akuutissat aamma taakku eqqarsaammertorujussuupput atisallu qanoq qalipanneqartarnera aamma paasisaqarfigivaat. Imeqarfiup killeqarfiinik sammisaqartut modelinik nunap assiliornerminni nunap assingini atuagassat paasiniagassallu aqqusaarsimavaat. Så der har været en masse naturfag, en masse geografi. Taamaammat pinngortitaq nunallu sananeqaataa sammisorujussuuaat, kisianni aamma danskit kalaallillu oqaasii akimorlugit atortorujussuuaat pissutigalugu paasiniartussaagamikku imeqarfiup killeqarfiata iluani silataanilu susoqarsinnaava imaluunniit susoqaqqusaanngila. Kangerlussuarmullu aqqusinniorniarnermi kommuni pilersaarutai misissorpagut takornariartitsisarnerlu qanoq iliorfigineqarniarpa allarpassuillu. Alle sådan nogle ting. Hjalte nassuiaavoq. Jeg synes, det var spændende, og vi lærte en masse nye ting. Isumaqarpunga pissanganartuusoq, sorpassuarnillu nutaanik ilikkagaqarpugut, aamma nammineerluta pilersitsisinnaanitsinnut tunngasunik ilikkagaqalaarpugut, aap, sorpassuupput. Ja, vi har lært mange ting. Iina oqarpoq. Suut ilikkarpit? Assigiinngitsorpassuit taavalu suna killerineraa paasillugu. Laura, illimmi? Aamma assigiinngitsut. Uanga nammineq paasivara nerisassiiqqakka sunaaffa taama mingutitigisut isumaqarlunga nunamut pigaangamik aanngartartut nammineq sunaaffa mingutitsisorujussuusut. Taavalu qanoq nerisassat atoqqinneqarsinnaanersut nutaaliorlutillu inuit. Qaqortormiut qilalukkat mattaanik neqaanillu Qaqortup kalaaliminerniarfiani takuneq ajoramik pilerngortunnguupput. Qilaluaq Qaqortaq Qassiarsuup sissaata eqqaani tassalu Narsarsuup akiani. Majip 15-ianni Peter Kreutzmannimit pisarineqarpoq. Ilimaginngeruttorlugu iorami. Tassa natsersuarnik pajoruttorluta sunaaffa sissaaniit. Ornitatta sissaani. Qilalugarli pisinianut mamarsaatigilluarneqarnissaa qularineqanngilaq. Tassa ukiusinnaaneq pissaqalerpugut. Ja. Mamassaqaaq. Ja. Nipilersortartoq tamatigoortoq Qasigiannguaniimmat suleqatitta naapippaa. Qangarsuarli saqqummersitsiniartuarnikuuvunga, tassami nipilersortaleqqaarama sinnattorisarnikuuara saqqummersitserusullunga. Una musikvideo aqqutigalugu Gert Lyberth ilisimaneqarlualerpoq 2011-mi YouTube aqqutigalugu tassalu nittartagaq nipilersukkanik tusarnaarfigineqarsinnaasoq atorlugu. Maannamullu YouTubekkut 39.000 sinnerlugit takuneqarlunilu tusarnaarneqarsimalerluni. Gert Lyberth nipilersuinnartanngilaq aammali allatigut piginnaasaqarluarpoq, tassami qisuit atorlugit assammiuliorneq pequsiornerlu ukiuni kingullerni aallutarilluarsimavai. Qalipaanertaaq inerititaqarfigilluartarlugu. Gert Lyberth 31-nik ukioqarpoq, Maniitsormiuuvoq, Nuummilu najugaqarluni. Nunatta Isiginnaartitsiviani teknikerilut atorfeqarpoq. Maannalu isiginnaagassiamik sinerissatsinni angallassileruttortut naapippara nipilersorneq eqqartulaassallugu. Ungasinngitsunnguamimi nuuteeqqamik saqqummersitsivoq. Tassa nipilersorneq uannut pingaaruteqartorujussuuvoq, ilaasorujussuuvoq. Inuusuttuaraanni nipilersorneq ilaanerujussuunikuuvoq, tassami nipilersuinnaavittarnikuuvunga ullut tamarmik piaviisa. Taamaannakkut sulereernerup kingornaanerusoq, tassami saniatigut piffissanni nipilersornerusarpunga, kisianni tassa assut ilaajuaannarpoq nipilersorneq, pingaartittuaannarpara. Inuusuttuaraallunili taalliorlunilu erinniortalerpoq. Apersortereernerma kingorna nipilersorniartalerama iluamik, tassani taallioqqaarpunga. Tassa 15 missaani ukioqarlunga. Taalliani amerlanertigut nammineq misigisimasaminik oqariartuuteqartittarpai. Taalliakka amerlanerit soorlu uani saqqummersumiittut imaattuunerupput inuunermi aqqusaakkat. Namminerlu misigisakka annikkusutakka immaqa iluani oqaatigerusutakka. Tassunga tunnganerusarput. Nipilersuusiaminik siammarterilluassaguni musikvideoliorneq pingaaruteqarsoraa. Ullumikkummi suleqateqarluni arlalinnik musikvideolioreerpoq. Musikvideo pingaartitaq soorlu kingullermik arlaannik nammineq taanna soorlu erinarsuut paariu oqariartuutaa pinerullugu takutitserusulluni qanoq oqarusunnerluni erinarsuut timitalerlugu assitalerlugu takutinnissaa. Aamma musikvideolioqqammerpunga misigigama nipilersornerup tungaatigut ingammik ullutsinni tusarnaarniaraanni internet atortorujussuugami maannakkut taava soorlu CD-mik saqqummersitsiinnarluni, tassami naammanneq ajorami. Taava Facebookikkuunerusoq isiginnaartarami soorlu immaqa tusarnaartut isiginnaarnerusarami soorlu isigisassaqaatigalutik tusarnaarlutik. Gert qaammat kingulleq nuuteeqqamik saqqummersitsivoq atsersimasaminik anorisaat. Takorloortarsimasamiit piviusunngortitsineq tassalu nuuteeqqamik saqqummersitsineq qanormita Gertimut misigititsiva? Tassa suli eqqumiippoq. Tassami imatut meeraallunga immaqa inuusuttuaraallunga takorloortarlugu CD. Maani nalunngikkaluarlugu imatut amerlanerpaat CD-mik tusarnaartarunnaarnikuugaluartut mobiilikkut tusarnaartarlutik. Kisianni meeraallunga inuusuttuullunga takorloortarnikuugaluarlunga CD-uteqarlunga angumererujussuarlugu. Maannakkut nuannerpoq taamatut paarisassaqarluni CD-mik nammineq saqqummersitami. Neriullungalu tigulluarneqarumaartoq. Gertillu qilanaarinerpaasaa tassaalerpoq saqqummersitsereernermi tusarnaartitsinerit. CD saqqummernerani maani qilanaarinerpaavara sinerissami tikinnissaa inuit tusarnaarsinnaaniassagamikku. Taava pilersaarutit tulliutikkusuppara tusarnaartitsinissaq. Gert Lyberth, nuuteeraliaa ateqartoq Anorisaat Katuami 28. juni tusarnaartitsissutigineqassaaq. Nuna tamakkerlugu maajip 18-ianni Katersugaasiviit ulloqartinneqarput. Katersugaasiviit ulloqartinneqarnerani Qeqertarsuarmi suleqaterput malinnaavoq. Una tupersuaq napparneqarsimasoq tassaavoq Katersugaasiviit ulloqartitsinerannik takutitsisoq. Nunat tamalaat 1977-imi katersugaasiviit kattuffeqalersimapput. Aammalu katersugaasiviit ileqqorissaarnissamik tunaartaat pilersinneqarnikuusimalluni. Taakkualu pillugit ukiut tamaviisa pisartumik nunarsuarmioqatigiit, tassa nunani tamalaani katersugaasiviit ulloqartitsisarput. Katersugaasiviit suuneri paasititsiniutiginiarlugit aamma immikkut sammisaqartarlutik ataatsimut. Nunat tamalaat katersugaasiviit kattuffeqalerput 1977-imi. Ukiulli 38 qaangiummata nunatsinni aatsaat peqataasalerput. Kommune Qeqertalimmi katersugaasiviit pingasut ullormi tassani malunnartitsiniarlutik peqataapput. Nunatsinni katersugaasiviit 1900, salluleqaanga, 2015-imi nunarsuarmioqatigiit katersugaasiviit kattuffissuanut ilanngupput. Taava tassani peqataasalerpugut. 2015-imiilli ukiut tamaasa immikkut ittumik sammisaqartitsisarput. Qeqertarsuarmilu katersugaasiviup ukioq manna sammisassatut toqqarsimavaat kulturikkut kingornussat tigussaanngitsut, tassalu nereriaaseq. Kalaallit avannaamiuusugut ilitsoqqussaralugu nerisarisarput qilalukkap mattaa aallaavigalugu. sammisaqartitsivugut, tassa imaappoq peqataatitsivugut mattannik, mattalioriaaseq ullumikkut qanoq ittoq, muteerneq takusarparput assigiinngitsunik soorlu nalliuttoqartillugu, nalliuttorsiortoqartillugu. Taavalu aamma qangaaniilli mattak qanoq nerisarisaripput aamma taamatut takussutissiaralugulu ussigassaqartitsivut. Nerisassat qanoq ippat? Alutornaq, iluaq. Qanoq ilissi mattattukkullatigivisi? Akuttoqaat, Nuummiilluni akuttulertarpoq. Avannaani pissarsinngikkaangatta. Pisiniarfinni imaattuaraanngui akisusarnermut. Søren Fisker Suulut aperaara qanoq mattattoriaaseqarnersut akivorlu. Uagut nalinginnaasumik ingaasartakkatsinnik soorlu ukua akuliussaat assorujuk sunniutaapput aamma mamassusiinik. Aamma alutornarpoq assorujuk. Suulup mattannik pissaqartilluni pinngitsoorsinnaanngilaa, nikkutuutigalugulu mamarisuuaa. Mattak mamassuseqarami inuup soorlu iluaqutissaa timitta. Timitta akiuussutissartaanik ilaqarami mattak. Tassaniippoq pingaarutileruit pinngitsuugassaanngitsut avannaamiulluni pingaartumik. Ullormi tassani aamma saqqummiunneqarput katersugaasiviup ileqqorissaarnissamut tunaartai. Taavalu imaattoq qulequtagalutigu ukioq manna qulequtarineqarluni katersugaasiviit kulturikkut kateriffittut. Sammisatullu toqqarneqarsimavoq ileqqutoqqat siunissaat. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut. Arfininngorpat aallakaatitseqqilerutta isiginnaarniarisi, unnussiorluarisilu.